Москваҕа сылдьаммын күөмэйим кыһыйдаҕына олох дьоннортон кыбыстаҕын дии да, манна киһи бөҕөтө олорор вагоҥҥа, ону чуть-чуть кашляешь, тем более я другой бары нууччалар. Ону хайатаххына кыратыктан кэбиһэбин уонна маннык хайыһдьаан. Кыратык эһиги воспалительный маннык сезоннарга эҥин ыалдьаары гыннаххытына маны ылаҥҥыт маннык тугун биир тугу күөмэйгитигэр укта сылдьаҕыт уонна тута сылдьаҕыт. Ыйыстан киспэккит, болтаете прямо внутри своего рта. Тута сылдьа, уонча мүнүүтэ хотя бы тута сылдьып, иһинээҕи процеһа онно барар, лечебный процеһа. Вот как стоматологи мои говорят, например, у меня подруги все стоматологи, врачи, ону этэллэринэн биһи сыыһа тииспитин суунар эбиппит. Тиискитин сууна тураҥҥыт 10 мүнүүтэ тута сылдьыахтааххыт. Ыйыстан кэбиһимэ, или тиһиллээн кэбиһимэ. Ону биһиэнэ бу натуральный буолан, маны обычно ыйыстан кэбиһэбит аны билигин, потому что дальше оно лечит горло, потом бу туохпутун, онтон кишечникка тиийэн дальше үлэлиир. Мээнэ билдээн кэспэппит. Да? Ону бэйэҕитин хайаан, ону бэйэҕитин маны чувствуйдаан көрөөрү после этого, как 10 минут поддержали, блеск в зубах появляется, олох маҥхатар, олох ыксаабакка эрэ суунуохтаахтар, киэһэ тута сылдьыахха наада эбит. Уонна ол туоххут күөмэйгит ыарыыта иҥин барда ааһан хаалар. Ити биһиэхэ онно туох испытание барбыта, өссө биирдэ бу туох подтвердил себя по качеству, да, во время ковида. Мы 19-ка испит дьоннор, мы не болели ковидом. Мы это олох благодарим Бога, что вовремя приняли и вылечили. Маннык иһэ дьеппит. Иммунитеппытын улаатыннарбыт эбиппит диэн. Онно бэйэтин дакаастаата. Испытаниетыгар. Вот. Уонна эһиэхэ этиэм этэ, билигин наһаа олохпут сайда, туох барытыгар бу үөрэнэ, истэ, билэ сылдьын, күүстээх нация буолуохтаахпыт, атахпытыгар тирэхтээх, сиртэн силистээх уонна үөһэ куйаарга олох үөһэ куйаарга кытта тэтимнээх сылдьыахтаахпыт. Бэйэбит бары. Уонна благодарю за внимание.